Abarai baito, inche nkobasaba abana baminto, Nyasae iga atoete ribaga rike ri'ogokorera abanto baito emeremo. Totware obwanchani, naende togenderere gokora emeremo amo. Abana aba iga bonsi bamura abaminto bare igaa bonsi nomogabana, we always work together. Kento nkeiyo totari gotebani buna tokogenda. Nering'ana rire ororo ase chinkwana chikobachana, nabo togokwana egekogera nabanto abamo tore. Nabo tokorigia enchera tokwane, togosinywa gokwana intwe tweka abanyene, nabo tokorigia abagaaka bande baria abanene batoetanetie emiaka, babo Kristo obobure, babo boprofesa Ongeri na abande, batotebie ng'a inwe nabamura more, manyinga aino namanga ake, togende gochia gochia. Titogosira buna egesaku, erinde tobeke abanto baito amo buna egesaku, toteme goafoidia ekasi eye ng'a intwe botambe amang'ana agochia goika ekero tokorigia gose nobogambi tokorigia, Naende twachaka kwomana intwe tweka abanyene, twachaka gochayana, twachaka koongorana, abande baito batoka nabwo naende bagotomwa ne chiropia gocha gwatana nabanto baito igaa. Igo bono buna gwateba gavana, torigie enchera tobeke abanto baito amo. Nyasae iga atagete tobeke abanto baito amo, na egesaku giaito getenene amo. Nonye nabana baria baminto bande bare ase ekiombe keria kende, nabarabwo nabaminto, titokobarama. Naende nonya noria nomonene obo bw'ekiombe kiabo, tito nabo togo expect ng'a mbamokorere emeremo. Ne chisemi torachi tobasemi ng'aki nabo ogokora egasi lakini otari korama abanto bamino gose otari gosamba enyomba yaino. Gose bono tari boigo? Ee nabo onye emechando ekare seino nonya chinsogono chigakara ororo igo ogosamba enyomba. Igo togokorigia enchera orachirusie ororo ng'ora igo, erinde omanye kogenda gochia bosio. Bono barabwo batagete gosamba enyomba, ng'ai togocha kogenda? Tobe amo twensi buna abagusii, erinde tosikane. Ekero bakoegwa eki bakoegwa, na gavana gwateba ng'a omogabane noro oigoire, ragera, kera omonto omogabane ragera, mogokora koragera omogabane, moakere Fred Matiang'i chikura togende gochia bosio. Gose bono tari boigo? Yeah. Omonto rirorio nkorarore omogabane, nkoro okogenda okwaragera kwagenda ka. Ase nonye mokogenda omogabane gose mokogenda, genda omogabane moragere bwango, okore endagera yonsi ere oo, Moche ka, gose bono tari boigo? Nabo ere igo. Nkorera aya iga, naende omong'ina onde ng'a omenteire korwa isiko abwo ng'a baragere baigote buya bache goaka chikura. Naboigo. Igo bono abanto baminto, tobwaterane naende tobe amo, nokobariera eira, esabari enkogenda tore, nogosaba na okwegena. Inche rero nache iga ase esababu ende y'abeene, nagambigwe ebiina nabanto aba, batindi gopa chikoto order, Igoro court of appeal naria atugutete ekiina keria egateba ng'a noborimo, inche nomonto nkobwatia amachiko buna are, naende nomonto omoitebere. Bono baria konya mokonywera amarwa, ng'a tindi gocha koba ase epaloti, nganye toumerane naende nonde namanyinga y'omogusii asili, omonto omoremu otaakerwe matitiri, torora noo. Gose bono tari boigo? Ntayarende abagusii baminto tiga mbariere eira, ntayarende kofix emekono ere ense eye. Kiara oboochi obo ense egosakorwa ekabira eye, gose bono tari mang'ana amaya eng'encho ekabira eye. Kera rituko tokoboka mambia twasoma echi chiachire gochia, echi chiachire gochia. Ebinto twatigete bia free primary education, free secondary abana bakoegwa chiropia, bono abana abaibori abande bana gosumboka igaa. Aya namang'ana ande adiri naro ekero twaikire abwo. Nyasaye natoikie oo, naende natoe chinguru.